Welcome to Princess MW Official. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ya. Terima kasih. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Berjumpa lagi dengan Princess MW Official. Terima kasih selama ini kepada teman-teman yang sudah mendukung channel ini. Saya doakan semoga teman-teman semua sehat walafiat dan selalu diberikan perlindungan oleh Tuhan yang Maha Kuasa. Nah teman-teman, konten kali ini saya akan membahas tentang resep flu dan batuk. Jadi saya sudah 2 hari sakit flu. Ya, saya sudah minum obat tapi masih belum ada berkurang sakit flu-nya. Sehingga saya mengambil inisiatif untuk membuat ramuan herbal yang biasanya saya sering minum ketika sedang flu atau batuk. Nah, sekarang saya lagi flu ya, teman-teman. Doakan semoga cepat sembuh. Nah, ini ada ramuan resep tradisional ya, untuk apalagi sekarang lagi keadaan pandemi, kita harus banyak-banyak mengkonsumsi ramuan-ramuan herbal. Nah, ramuan herbal yang pertama yaitu jahe, 1 ruas jahe segini ya, boleh lebih juga boleh. Kunyit 1 ruas, bawang putih 2, serai beberapa batang, jeruk, tapi nanti jeruk ini terakhir setelah direbus ya. Setelah direbus nanti diperas, ditaruh dengan madu untuk sebagai penambah rasa cita manis. Madu juga bermanfaat untuk tubuh. Kemudian ada juga kayu manis. Sebenarnya bagus kayu manis batang, cuma karena habis jadi terpaksa kayu manis bubuk. Ini juga nanti di akhir ketika mau diseduh langsung diminum, langsung ditaruh di gelas. Juga 1/4. Ini juga ladanya 1/4. Ini 1/4. Jintannya juga 1/4. Ladanya juga 1/4. Kalau banyak nanti terlalu pedis. Bunga lawang 1/4. Kapulaganya bisa setengah. Bunga lawangnya setengah ya, 1/4 terlalu sedikit. Ini cengkehnya setengah atau 1 boleh. Ini pala 1 biji begini saja. Nah teman-teman, itu nanti setelah ini kita akan rebus. Pertama-tama taruh air ya, direbus air 2 gelas. Kemudian serai ditaruh, kemudian bawang putih ditaruh, lalu kunyit dipotong-potong ditaruh di air, lalu jahe dipotong-potong ditaruh, direbus di air ya. Lalu ketumbar 1/4 saja, 1/4 sendok. Kemudian jintan 1/4 sendok ya, sedikit-sedikit saja. Kemudian lada 1/4 saja sebagai penghangat. Kemudian kapulaga setengah. Oh tadi bunga lawang ya setengah, maaf. Ini kapulaganya setengah, boleh 1 juga. Cengkehnya setengah, boleh juga 1 sendok ya, karena cengkeh ini bagus untuk kesehatan. Lalu pala 1 biji kita geprek menjadi 2. Diaduk-aduk, direbus kira-kira 10 menit dengan api sedang hingga benar-benar mendidih. Sudah mendidih teman-teman ya. Ramuan ini bisa diminum 2 kali. Kalau mau ingin minum yang kedua panas-panas bisa dihangatkan lagi ya. Disaring ya teman-teman.
Nah teman-teman, kita kasih 1 sendok saja ya, nggak usah banyak-banyak, dengan kayu manis tengah. Juga jeruk nipis sedikit saja, apalagi saya penyakit MA ya, tidak bisa banyak-banyak. Minumnya sebaiknya sesudah makan bagi yang penyakit MA. Bagi yang tidak punya riwayat MA, bagusnya itu sebelum makan. Baunya enak, tinggal minum teman-teman. Jadi inilah ramuan herbal, semoga bermanfaat untuk teman-teman semua ya. Terima kasih. Assalamualaikum.